May I respect to Venerable พระเทพวิสุทธิมุนี Director of Vipassana Dura Institute. On behalf of Vipassana Dura Institute, I would like to invite Venerable Sujan Warapanya from Meditation Center, Scotland, United Kingdom, to talk Dhamma in English for us in this afternoon program today. Yes, thank you very much, sir. You hear me? Can you hear me well? Yes. Okay. Namato Ratana Tayassa. May I pay homage to Triple Zen, the Buddha, Dhamma, and the Sangha. My respect goes to my parents and my teachers. Also, my respect goes to Pratet Visutti Muni V, the director of Vipassana Institute, Mahachula, and Ajahn T, director of Planning and Development of Vipassana Institute, and Than Pramaha, unrespected, most venerable Mahasangha, and all the practitioners today. So this is my second day, and your day is the 7th. And I hope that you have been having a wonderful time throughout this retreat. And meanwhile, I've noticed that there were a few very senior monks and learned monks were giving talks, which I would say that may be very enlightening. And we're very fortunate in a way that if we are having this retreat on campus or any other place as it used to be, like in different places, you would not have this opportunity to listen the talks and guidance from so many different venerable monks from around the world. And definitely I would not be there, and I would not say that we'll have chance to be part to share this. So I feel like a really honor and a privilege to be part of this retreat so far since the January. And Lompo Patet Visutti Muni also very kind at helping and giving me this opportunity. And every time when I'm invited, I used to text him asking, what should I do? And what should I say? And Lompo normally replies me saying that teach all the students to attain the Nibbana. So, and my response to Lompo is, okay, that's a huge job. I am not in that state yet, and I wonder how could I lead. But however, it's quite an honor to share some of my understandings and some of my practices, and also being here in the UK for more than 15 years and engaged in the Buddhist practices, I can share some of these insights with you. I think the practice of Vipassana meditation that we have been taught and we are practicing
And as we know that there are so many different techniques, so many different ways of doing, but ultimate practice is like to understand who we really are, nothing more than that. The entire Buddha's teachings is to understand who we really are. It's not about understanding the whole world. It's not about understanding the entire universe, but it's about understanding ourselves. Even the Buddha said that if you try to understand the whole world, it's limitless, that you won't be able to understand the entire world. But if you want to know them clearly, know your body and mind. Look at this body and mind that you have. And the very moment when you understood the entire body and mind, you will be able to understand the entire universe. So that's why the Vipassana meditation, as we have been taught and we have been practicing, and if you have been following, I always say that Vipassana meditation is not something to do, but it is a result of what we have been doing, or the fruit of a practice of a satipatthana. And so here, the practice of a Vipassana meditation or a satipatthana is basically to understand who we really are. And now I would like to tell you this story that I have heard for a long time, probably about 10 years ago. And then I have used this story so many times to convey my message that what is the purpose of the practice of a meditation. And some of you, if you have received the PDF file from my previous sessions that I have circulated, the book that I have written in Thai, you will find the story there as well. The story is like, as we know in the West, here in the West, it's very difficult weather-wise, and in the winter it can be very cold. And then when there is a spell of sunshine and sunlight, everybody wants to go out and about and having a sunbathing, and even taking a holidays. This happened that in America, in New York, it was just a spring, just coming out from the spring, and summer was just lurking out. And I was told that there was one a famous live broadcast television normally broadcast one program. So it's like unusual sights in New York will be broadcast. And this crew went out to hunt something unusual in New York City. And there, this crew saw two Buddhist monks walking in the garden. And as you see, that because of the sunlight hitting the robes, it just shines. And the two monks were just shining out from the crowd. And having seen that scene, this crew thought, okay, this must be interesting to the New Yorkers, an interesting sight to the New Yorkers. So off they went to and approach the monks, and then introduced to the monks that saying, Venerable Sirs, my name is so and so, and we are from this live television broadcast. You are on live, and all New Yorkers are watching you. I would like to ask you a question, that what is the most important things to know in the world? And this senior monk senior monk simply answers saying, who are you? And this interviewer probably thought that Luang Por didn't speak English. So he repeated the same pattern, saying that my name is so-and-so, you are on a TV broadcast, live broadcast,
we are here to ask you a question, and I would like to ask you a question that what is the most important things to know in the world? Similarly, again, Luang Por replied, who are you? And this interviewer again repeated similar pattern that we are from this broadcast, and you are on television live. And then I would like to ask this question. He was repeating very slowly, word by word, and saying, what is the most important things to know in the world? And at the third time, the senior monk said, you're foolish. I have answered twice that the most important things to know in the world is who you are. The question is who we really are. You can ask yourself, who are you? Yeah? You can ask yourself, who are you? I remember my first meditation retreat when I was in a bachelor's degree in Mahachula, and then we went to not first year, I think second or probably anyway. But there was 1 year we were in the Kamson practicing 10 days meditation, and we always have this badge of your name and a number. And there was a one night after a couple of, I think about a 4th or a 5th day, a night, I was reflecting on that name badge, that who am I? I was asking to myself, who am I? And then if I take this name badge out and give it to my friend, and I sit on my friend's seat, then I will be that person. So my name is not who am I. Yeah? My reality is not the name that I am given. The reality is not that what I see this body as I am. And even nowadays, when we are traveling to different places, you have to use passport. They will not believe you as you are, but they believe in a paper, in an identity card that is given to you. You will be recognized by that. So when we reflect in that way, what we will understand that who is the real me? Who is real me? Have you ever asked to yourself that who you are? And with that again, we will be adding not only the name, we will be adding about ethnicity. I am Thai, I am Nepalese, I am Burmese, I am British, or I am Scottish, or I am American. So we attached this ethnicity, and further on we attach the nationality, that I am belongs to this country and that country. And with that, we are introducing ourselves in a superficial way. Further on, we also, introduce saying, I am a Buddhist. You are a Muslim. You are a Christian. But the real you is not revealed yet. And this real you or real me is the key that we have to find out. And here, what is happening normally in our day-to-day life is that rather than understanding real me or real I am, we are trying to understand about the world. We are trying to understand about the environment, trying to understand the whole system, how this is working. Always out there and trying to fix. I want to fix it. I want to fix that. I want to make it this better, and I want to make that is in this way. And this is, in my understanding, is basically we are not trying to change something else which is beyond our capability. And that's intention to change is because we want it to be in such a way, in that way, in this way. It's our desire to change in such a state.
That's not the reality yet. And that's simply to fulfill our desire or to fulfill our identity that this is me. And this is again projecting towards the power, projecting towards the fame, projecting towards the gain. And that is the main root cause of a problem that we are facing. And that is the reason why we crave. And that's why we are creating a conflicts after conflicts. Now, when we look at the Buddha's teachings, is to understand it and let it go. Yeah? The letting go of this personality view that who am I? Letting go of this Sakaya Ditti that this is me is the main factor of the practice of a meditation. So that's why in the practice of a Vipassana meditation, you have to ask that who are you? And the purpose of the practice of a meditation is to understand who we really are. Yeah? And when we, in terms of a study, we may have, you all have understood what is, who am I? And I normally use to challenge everyone that take away your name, take away your ethnicity, take away your nationality, take away your religion, then who you will be. Who are you? Can you think about who you are? How do you present yourself? How do you perceive yourself? And that is the real challenge for us. And that is the real practice of a Vipassana meditation. The purpose of the practice of a Vipassana meditation is to understand that. Quite often I used to think, and reflect in myself. Who am I? And always take away this name, nationality, creed, even being a monk. Take away this monkhoodness in my mind, and watching and taking away, and then asking to myself. I know quite often I used to do I normally like to do a walking meditation in our woodland here, which we have planted, in this 5 acres of a land. About 3/4 of a land we have planted the trees, and all trees been again growing so fast. And last week also we were planting a tree, and I like to go and then walk and contemplate, who am I walking? Who am I watching? Who am I seeing this? And when it's quite a mesmerizing experience, that when you are asking in each moment that you are walking and feeling and connecting to your body and mind, and you will realize that it's actually nothing. We are simply taking out of this perception of me, perception of mine, perception of this is me. And then there is no me. This who is Ajahn Sujan? Who is this? Ajahn Sujan is the abbot of this temple here in Scotland. And this all are like just fades away, crumbles down. And this is such a wonderful experience you will experience. But however, when we are studying in a theoretical terms or in theories, we know that who we are. Basically, we are the components of the 5 aggregates. That's Rupa, Vedana, Sanya, Sankhara, and Vijnana. Yeah? And this is the mind and body in general way. Yeah? Rupa and Nama. And we have to understand this 5 aggregates, or a Rupa and a Nama. Now, when we dive into it, who you are, then we will only find this Paramatha Dhamma, the Rupa, Vedana, Sanya, Sankhara, Vijnana. There is no Ajahn Sujan, there is no a monk or a Buddhist or whatever you will give identity. It's just the ultimate
dhammas, the components, you will be able to understand that. And in relation to that, I would like to bring the story from Milinda Panha, when the King Milinda was about to ask the question to Venerable Nagasena. On arrival, on arrival, King Milinda said to the Nagasena that, who is Nagasena? Is it your eyes? Is it your nose? Is it your head? Is it your hand? Is it your legs? And Venerable Nagasena replied negatively, saying that no, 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 and no. And at that time, King Milinda said, you are saying that no, then where is Nagasena? And Venerable Nagasena again replied back in a way that, how did you come, His Majesty? And then King Milinda said that, oh, I came on a chariot. And then so counterpart, the Venerable Nagasena asked, where is the chariot? Is it the wheel? Is it the cart? Is it the horse? And King also said, no, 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 and no. Then where is the chariot? And King said, the whole components, when it comes together, it is called chariot. And Nagasena was very clever. So he said, like that, Your Majesty, Nagasena is the whole component of this whole Rupa, Vedana, Sanya, Sankhara, Vijnana, and people perceive this entity as Nagasena. So that was such a brilliant way of answering the question of a King Milinda. Same way, we have to look at in that way, in a Paramattha way, that who we really are. And we will be reciting, we will be memorizing this. Who we are is five aggregate. I am, or this mind and a body. This is made of a mind and a body. And this mind and a body is a combination of a Rupa, Vedana, Sanya, Sankhara, Vijnana. We can remember it, but the question is, have you understood it? And that is the big question. As we know, Rupa is a body, Vedana is a feeling, Sanya is a perception, Sankhara is formation, and Vijnana is a consciousness. And this is a superficial way of understanding and memorizing it. Now, the question is, have we understood it? It's like Four Noble Truth. Buddha taught about the Four Noble Truth, that there is a suffering, and there is a cause of a suffering, and this suffering can be ended, and there is a way to end the suffering. Do we know Four Noble Truth? Yes. But have we known some Four Noble Truth? Not yet. Like that. So that's same with this five aggregates. We know this, but question is, have we understood it? And in order to understand this mind and the body, where comes the Vipassana meditation? And if you've been practicing genuinely, I'm pretty sure that you have understood some of it. I would not say that completely understood all of it, otherwise you will be an enlightened one. Some of it we may have experienced, some of it we may have understood, and that's again for the temporarily, kanika, temporarily. And that we can do by practicing Vipassana meditation, or Satipatthana meditation. As we sit, you have to check yourself that, have you able to maintain your mind and ability to focus on the primary object? And this you need to ask. And how long you can, and whatever is happening, were you able to be mindful of it or not? And again, this whole five aggregate appears the moment when you recognize, and one moment when you have fully understood it. Rupa is not the question here.
because this is a massive meat, of this lump of a bag of this meat that we are holding, and we can move from our intention wherever we want to move it. It hasn't got any feelings, it hasn't got any perceptions, it can't feel, but it moves from the mind. So it's not the question about it. And this is, they're like a ground level. Further on, the Vedana, Sanya, Sankhara, and Vijnana, have we understood it? Like when we are paying attention to the rising and falling of abdomen, this is a rupa. And in order to understand, in order to see this rising and falling of abdomen, what we need is the feeling. Without the feeling, we would not be able to connect with the body. Feeling bridges between your consciousness to the body. So feeling is connecting. It's like a signal connecting from one person to another person. So feeling is connecting the wire. Whenever you feel that rising and falling takes place, that moment you are having feeling. Yeah? And you also aware. Sorry, apologies. You also will be able to understand this body part, not whole body, a body, yeah, a body part. And then your mind is there, presence. And here again, we know that the feelings are different feelings there. A pleasant feeling, unpleasant feelings, neutral feelings, yeah, and the physical feelings and the mental feelings, the happiness and unhappiness. It's all about the theory, yeah, that we are just categorizing it. And the feeling is there. Now, the moment when there is a feeling, and again, in order to feel that, we have to have 6 senses. Without 6 senses, we can't feel anything. We can't feel anything without senses. What do you think? That you are close your mind, you close your eyes, and then you're meditating, and you are feeling this rising and falling of abdomen. Which sense is working here? The mind sense is working here. You are having the contact. Feeling is arising. Yeah. So you are having there. The mind is aware there, mindfully aware of that feeling. So the 6 senses are the base that creating the feeling. Right? And because of that feeling, what happens? We will be able to recognize. We will be able to recognize, let's say, the color, the bass, the loud, the fragrance, or the hardness and softness and beautiful and revolting. These are just emerges as soon as we have felt, and that is called a sanya. Yeah? Sanya always has got something to do with the rupa sanya, rupa sanya, the color, and saddha sanya, the sound, the noise, the bass, the faint, and gandha sanya, the fragrance or the smells, and rasa sanya, the taste, the sweetness, the sourness, the bitterness, and pothabha sanya is like a softness and hardness that you come to contact. And the Dhamma Sanya is basically the beautiful, the thought of a beautiful, revolting, and like that. So Sanya clicks in, like when you are paying attention to the rising and falling of abdomen. These will emerge, and we need to understand that. And we have to observe it. And as we observe these states of a Sanya, the states of this feeling, what happens that we engage into, emerge into saying from our own kilesas, desire, I don't like it, I don't like this sound, I don't like this color, I don't like this shape, I don't like this
taste, so on. Or if you like it, then I like this, I want it, and goes on. And that's how we consciously adapt these phenomena. So that's why practice of a meditation, a Satipatthana meditation, the ultimate goal is to understand who we really are as this kaya and the mind, the chitta, this rupa, vedana, sanya, sankhara, and vijnana. And we will be able to see it so clearly. Okay? The more it becomes clearer, the better we develop our understanding. Rupa is rupa. Vedana, sanya, sankhara is the mental components that comes together, and vijnana is the consciousness. And it doesn't matter what it is. The ultimate goal of understanding is that these are impermanent, anicca. This is anicca. Yeah? And why this is anicca? Because these are always arises depending on something else. And any components that is depends on something else, there's always friction arises. Always there is a conflict. I normally see in a couple, like a married couple, they're thinking that their happiness is because he or she is with me. So always happiness is always depend on somebody else. And with that, what is coming? Distrust. Always worried about the distrust. Yeah? Always worried about misbehavior, like that. And because this is conditioning, because of the conditioning yourself, you're always bound to worry, bound to be dukkha, the suffering. Same here. Same here in the practice of insight meditation. We are able to comprehend that these rupa, vedana, sanya, sankhara, vijnanas are conditioned. And because of conditioned arises, sankhara, it is subject to change. It is bound to change, whether we like it or not. And that is the factor that we are trying to understand, this changing nature. And this changing nature, again, if you look at it more closely, things that always change or undergoing through this arising and a passing away, inevitably it will not be able to accept it as a permanent entity. So in the practice, what we are practicing is first recognize it. Recognizing whatever is arising. So this will be my today's instruction to let you think about and practice. The first is recognize. Recognizing whatever is arising in whichever ways that is arising in the moment, without adding any sanya, without adding any sankharas, simply consciously aware of that. Simply conscious aware of that, recognizing the phenomena that has arisen. And after the recognition, what you're doing is stopping there. Stopping here means knowing, seeing as they are, or just pausing at it. Pausing what you have seen, what you have observed. And after that, release. Okay? So recognize and release. Simply releasing that. Okay? Rather than holding on to it, rather than grasping onto it, rather than having it to go. Just release or let go. And then after releasing it, return back to the primary object, which is the rising and falling of abdomen.
That's why the practice is known as a bhave tabba. So we have to cultivate. We have to practice and cultivate things that we haven't able to recognize. And let it have. Yeah? Let it have. Let it cultivate. Let it grow. Let it emerge. If you are having a lack of a sati, then increase that sati. How genuine you are, how trustworthy you are, it's up to you. Let it have it, and let it arise, and let it develop. That is the bhave tabba. And with this, what happens is that our meditation will increase more and more. Our sati becomes very sharp, and will be a non carelessness and non distraction, and there is no fuzziness in our mind. There's no confusion in our mind at all. And whenever there is any unwholesome thoughts arises, we become aware of that, an ability to see that's happening, and bear in mind that we will be able to recollect our awareness and our awareness to this the primary object, and then whatever is arising, an ability to remember. There is no fading and non-forgetful state of the mind. Basically, mind is there to be aware. But ultimate practice, what we need to understand is that to understand the five aggregates, and that understanding of a five aggregate in a short form is nama rupa, or knowing ourselves. So the first direct knowledge that we have to develop, according to the Buddha, even in Buddha said in Anguttara Nikaya, book of 4, that to be understood the five aggregate. And what needs to abandon is the ignorance and a craving for existence. And ignorance and a craving is the main root cause of a whole cycle to restart again. And developing the serenity and a knowledge, the samatha and a vipassana, so development of a samatha and a vipassana, and that will help us to realize the reality as they truly are, and that also lead us to have the true knowledge and lead us to the liberation. So I wish you all the best for this path, and gain all the purification, and attain the enlightenment if possible in this life, if not at least accumulation of merits and the mano, and then the sankharas, so that in a future near lives you can gain more insight and then attain the enlightenment. So this because of today is the 7th day of yours, and this is my the second time. I would leave some time for the question answer. If anyone has got any question and answer, I will accept that, if anyone has it. So thank you for listening. ญาติโยมท่านใดมีคำถามถามพระอาจารย์ได้เลยนะครับ Anyone who had a question, please ask him. มีไหมครับคุณโยม โยมมีคำถามไหมภาษาไทยก็ได้โยม
ไม่มีใช่ไหมครับอาจารย์เปิดไมค์ด้วยครับโอเคเอ่อเมื่อกี้ปิดไมค์ไว้ทุกคนก็เขาเปิดไม่ได้ครับผมครับ โอเคใครมีคำถามไหมคิดว่าน่าจะเปิดได้หมดแล้วนะขออนุญาตค่ะ อ่า ขอเรียนถามท่านอาจารย์ค่ะการที่เราปฏิบัติธรรมนี้เราต้องปฏิบัติเจริญสติตลอดใช่ไหมคะเราถึงจะมีสมาธิค่ะ เราต้องเจริญเราต้องปฏิบัติแนวสติปัฏฐานสี่เสมอไปไหมคะเราถึงจะบรรลุธรรม เวลาโยมไปโยมอยู่ที่ไหน อยู่อยุธยาค่ะ เวลาโยมอยู่อยุธยาเนี่ยเวลาไปกรุงเทพมีเส้นทางเดียวมีหลายเส้นทางมีหลายเส้นทางค่ะ แล้วชอบเส้นทางไหนเส้นทางที่ถนัดเส้นทางที่ไปเร็วใช่ไหมเส้นที่ไม่มีรถติดค่ะเหมือนขั้นการไปถึงนิพพานหรือบรรลุเนี่ยมันก็มีเส้นทางมีหลายเส้นทางอยู่ที่ว่าใครจะเลือกเส้นทางไหนเดินบางคนจริตไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับจริตว่าแต่ละคนมีจริตอย่างไรและบุญบารมีแบบไหนสังสมมาอย่างไรบุคคลคนนั้นๆก็จะได้เดินทางไปตามเส้นทางที่เขามีอยู่บางทีอยู่อยุธยาด้วยกันก็จริงบางคนอาจจะไม่มีรถเขาก็ต้องอาศัยรถเมล์บางคนเงินน้อยเรื่องเงินมีมากนิดนึงก็นั่งรถไฟเอาหรือมีเงินเยอะก็ซื้อรถเก๋งเอารถเก๋งก็จะแตกต่างไปอีกตั้งหากเห็นไหมแล้วเส้นทางนั้นก็บางทีมันก็มีคุกคักบางทีก็มีซ่อมแซมเราก็ต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นไป หลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นแต่ยังไงจุดหมายของเราคืออะไรก็คือกรุงเทพเราจะไปถึงไหมถึงถ้าเราไปขับรถไปเรื่อยๆถ้าเราต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในเรื่องสมาธินี่ก็เหมือนกันทุกเส้นทางมันก็ไปที่เดียวกันไม่ได้ไปที่อื่นอยู่ที่ว่าบุญบารมีและสังสมอุปนิสัยการเจริญสมาธิมามากน้อยเพียงใดนั่นก็จะไปเส้นทางนั้นส่วนถามว่าต้องมีสติไหมแล้วถึงจะมีสมาธิสติสมาธิมันไปเป็นคู่กันต้องคู่กันสมาธิมีสติมีสติมีสมาธิมีมันต้องคู่กันแยกกันไม่ได้ถ้าไม่มีสติเราก็จะไม่เห็นเราก็จะไม่สามารถที่จะรู้ได้เห็นไหมถ้าไม่มีสมาธิเราก็ไม่มีสติที่จะรู้อันนั้นได้เพราะฉะนั้นสติกับสมาธิมันคู่กันเจ้าพันขอบพระคุณค่ะ ดิฉันอยากจะเรียนถามอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานนะคะว่าบางทีเนี่ยอย่างดิฉันเนี่ยใช้เคยนะคะใช้กุศโลบายเนี่ยพุทโธนะคะพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่าพุทโธเวลาเราเดินจงกรมไม่ได้เราจะไปเหยียบอะไรเหมือนเดินไปเหยียบพระพุทธไป
ไปเหยียบพระพุทธเจ้าอะไรประมาณนี้ แต่ในความรู้สึกของดิฉันน่ะดิฉันมองว่าการที่เราภาวนาพุทโธเนี่ยเราก็คือเราเดินเจริญรอยตามคาถาคตไม่ได้ไปเหยียบพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยดิฉันคิดอย่างเงี้ยมันจะถูกไหมคะท่านอาจารย์โยมเคยไปอินเดียไหมดิฉันไปมา48 ครั้งและโยมได้กินอาหารอินเดียบ้างไหมดิฉันใช้ชีวิตอยู่กับคนอินเดียเลยค่ะแล้วคนไทยอื่นๆที่ไปเนี่ยพวกเขาเนี่ยกินอาหารอินเดียได้ไหมก็บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ค่ะทำไมถึงเขาไม่ได้ทำไมถึงเขาได้เพราะว่าความต้องการของร่างกายของคนความชอบไม่เหมือนกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นกรรมฐานคำว่าพุทโธที่โยมทำนะโยมถนัดใช่ไหมโยมชอบถูกจริตทำไปคนอื่นเขาบอกว่าไม่ทำไม่ได้มันไม่ถูกต้องมันก็เป็นเรื่องของเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำเขาไม่รู้ถ้าทำถึงจะรู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือทำไปไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะพูดอะไรเราทำไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเราก็รู้เองเห็นเองแต่มันก็จะไปถูกทางเองแล้วมันก็ขอโทษนะคะพระอาจารย์ขอโทษค่ะจำก่อนพูดไปว่าไงทีนี้นะคะดิฉันนะเรียนท่านอาจารย์นิดนึงค่ะว่าอย่างที่ท่านบอกว่าสมาธิกุศโลบายเนี่ยมันก็มีหลากหลายมียุบหนอพองหนอสัมมาอรหังนามาพัทธะพุทโธก็แล้วแต่เราจะใช้จริตของตัวเราอะนะคะว่าเราจะใช้ยังไงหรือว่าเราจะเดินทำจิตว่างๆเพ่งกสิณอะไรนี่ก็แล้วแต่เราแต่ทีนี้สำหรับตัวดิฉันเองอะแรกๆดิฉันใช้พุทโธตอนหลังมาในดิฉันก็เรียนตรงๆว่าดิฉันน่ะก็มาปฏิบัติแบบลักษณะเหมือนคล้ายๆทำจิตให้แบบนิ่งๆไม่ภาวนาอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไหมคะถ้าไม่ภาวนาให้นิ่งๆมันก็ภาวนาอยู่นะแต่แค่ขอให้รู้แค่นั้นแหละให้มีตัวรู้ใช่ให้มีตัวรู้ทีนี้ไม่สำคัญว่าเราเดินทางเส้นไหนวิธีไหนสำคัญอยู่ที่เราทำหรือเปล่าสำคัญอยู่ที่เราทำจริงหรือเปล่าถ้าหากว่าเราทำจริงสุดท้ายมันก็พาไปที่เดียวนั่นแหละอาตมาเนี่ยติดอานาปานสติแบบของโกอินกาที่สำนักโกอินกาสอนกันมาเป็นเวลาหลายปีต่อสู้กับตัวเองมาหลายปีแล้วมาอยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญไปทำสมาธิสัมมาอรหังทุกคืนนะทุกคืนแล้วก็มีคำถามอยู่ตลอดเวลาว่ามันทำไมมันไม่ถูกมันไม่ใช่นะอย่างนี้ไปเรื่อยแต่ทำทุกวันทุกวันแล้วก็มาเรียนมหาจุฬาพองยุบโอ้โหไปกันใหญ่เลยทีนี้ไปกันใหญ่โอ้มันไม่ใช่นะมันคำสอนไม่ใช่พุทธเจ้าอย่างนี้นะโอ้ไปกันใหญ่แต่เราก็ทำจริงนะอาตมาก็ทำจริงอยู่ในสำนักไหนเราก็ทำตามสำนักนั้นๆโดยไม่มีการขัดแย้งอะไรแล้วทำจริงจังให้เห็นทำให้สุดเสร็จแล้วต่อมาเนี่ย2019อาตมาก็ไปอยู่สายไปอยู่วัดป่าที่จังหวัดตากโดยแนะนำโดยมีหลวงพ่อที่วัดป่าภูริทัตตะเนี่ยปทุมธานีท่านเป็นผู้ที่คอยให้กรรมฐานแล้วก็ทรงอารมณ์กับท่านอาตมาก็ทำพุทโธตั้งสี่เดือนเต็มอยู่ที่วัดป่าเลยนะที่มีหลวงพ่อบุญช่วยท่านคอยแนะนำอาตมาก็ทำจริงจังตอนนั้นอาตมาก็ทิ้งสัมมาอรหังทิ้งพองยุบอาตมาก็ทุ่มเทเพราะหลวงพ่อพูดอยู่เสมอว่าพุทโธนะให้พุทโธอย่างเดียวถามว่าทำได้ไหม2 อาทิตย์แรกเนี่ยมันยังกับไปอยู่สงครามเลยนะสงครามจริงๆต่อสู้กับตัวเองจริงๆแต่หลังจาก2 อาทิตย์ผ่านไปเดือนประมาณเดือนหนึ่งอาตมามีรู้สึกว่าเริ่มเข้าพุทโธแล้วและหลังจากนั้น
อยู่ตลอด4 เดือนที่อยู่ประเทศไทยตอนนั้นนะก็ทำพุทโธตลอดเลยนะไม่ไปแปะไม่ได้ไปปนกับอะไรเลยเราก็รู้ไงเราก็ต้องทำให้จริงจังทำให้รู้ทำให้ถึงนะถ้าเมื่อเราทำให้ถึงแล้วนะคือไม่ถึงกับว่าอาตมาไม่ได้บอกว่าอาตมารู้หมดนะแต่อย่างน้อยเบสิกนะอาตมามั่นใจว่าอาตมาเข้าใจแต่ทีนี้เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ยสุดท้ายเราก็เข้าใจว่าโอ้สุดท้ายมันก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละมันอยู่ที่ว่าเราทำหรือไม่ทำหรือเราจะเถียงกันอยู่อย่างนั้นถ้าเถียงกันเมื่อไหร่ก็ไม่ไปไหนสักทีจะขับรถไปกรุงเทพโอ้เถียงกันอยู่ใครจะขับอยู่งั้นน่ะก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละพระอาจารย์คะจะกลับเรียนถามอีกนิดนึงค่ะดิฉันน่ะเรียนท่านอาจารย์ตรงๆดิฉันเข้าใจว่าทำมันก็ต้องทำจริงๆแต่ว่าสำหรับตัวดิฉันเองดิฉันพยายามหาจริตหาบางครั้งแรกๆเราก็พยายามหาตัวตนของตัวเองว่าเราชอบอะไรแต่บางทีถ้าการเราเปลี่ยนก็ไม่ได้หมายความว่าเราเปลี่ยนใจหรือว่าไม่ชอบนะเพียงแต่ว่าอารมณ์นั้นบางครั้งบางทีเราใช้พุทโธก็ไม่สงบบางทีดิฉันก็จะใช้สวดพระคาถาชินบัญชร30 จบแล้วสวดแล้วก็อธิษฐานถึงแล้วก็มีความรู้สึกวันนี้เรารู้สึกว่าเรามีสมาธิแต่พอมานานเข้าอีกวันเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนบ้างอย่างเงี้ยมันผิดปกติไหมคะ ไม่ผิดปกติหรอกดีการนมัสการครับพระอาจารย์ครับให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สุดไปก่อนเข้าใจให้อย่างน้อยชัดเจนสักนิดหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยนเอาส่วนตามหาจริตนะเราทุกคนมี6 จริตอยู่แล้วไม่ต้องตามหาเมื่อเราทำสมาธิไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเราจะเข้าใจเองว่าเรามีจริตไหนมากกว่ากันและเราก็จะเข้าใจว่าเราควรที่จะทำแบบไหนการนมัสการพระอาจารย์ครับด้วยความเคารพเมื่อตอนสักครู่พระอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของอริยสัจ 4กับการเจริญวิปัสสนาที่กำลังปฏิบัติอยู่ตอนนี้กับท่านทั้งหลายกับนิสิตนะครับการวิปัสสนาเนี่ยจิตใจกับร่างกายเนี่ยที่เราใช้บริกรรมกายจิตเวทนาแล้วก็ธรรมเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับอริยสัจ 4ขออนุญาตพระอาจารย์ขยายตรงนี้นะดังทีนี้ต้องถามว่าคือสติปัฏฐาน4ก็คือกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับอริยสัจ 4ยังไงใช่ไหมอริยสัจ 4เนี่ยเริ่มจากทุกข์นะทีนี้ทุกข์ก็คือแปลว่าอะไรทุกข์เพราะคงที่ไม่ได้ทนอยู่ไม่ได้มันทีนี้นั่นคืออะไรล่ะก็เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเนี่ยมันก็เป็นทุกข์ทีนี้การที่เราเจริญสมาธิเนี่ยมาพิจารณารู้กายเนี่ยก็คือให้เห็นว่ากายมันอนิจจังเมื่อเราเห็นว่ากายมันอนิจจังเราก็เลยเห็นทุกข์ถ้าเรายังไม่เห็นกายเป็นอนิจจังเราก็ยังไม่เห็นทุกข์อยู่ดี เมื่อไรที่เราเข้าใจว่ากายของเราเนี่ยทุกข์กายของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็นไม่เป็นนิจจังไม่เป็นสุภะไม่เป็นงามตราบใดที่เรายังไม่เห็นเราก็ไม่เห็นทุกข์เพราะฉะนั้นเวทนาก็เหมือนกันเวทนามันก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอไม่ได้อยู่คงที่แต่กายยังเรามองเห็นว่ามันอยู่นานพอสมควรนะแต่ว่าเวทนาเนี่ยมองดูให้ดีๆนะกำหนดให้ดีๆนะเวทนามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเร็วมากพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบเวทนาเอาไว้ในเพนูปมสูตรนะท่านตรัสเอาไว้ว่า
เวทนาเปรียบเสมือนเวลาฝนตกอ่ะน้ำหยดในฝนน่ะมากระทบกับพื้นน้ำและมันจะสร้างฟองน้ำขึ้นมามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนมันเกิดขึ้นแล้วดับไปทันทีเลยนะเวทนาก็เหมือนกันความรู้สึกต่างๆก็เหมือนกันมันเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอยู่อย่างนี้แต่เมื่อเกิดขึ้นปั๊บเราไม่อยากให้มันหายไปนี่คือไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของมันเราก็เลยทุกข์ไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่เพื่อจะเข้าใจอริยสัจสี่เวลาเราปฏิบัติธรรมเราต้องเข้าใจความเปลี่ยนแปลงได้ก่อนอนิจจังให้ได้ก่อนเมื่อเราเห็นความเป็นอนิจจังเนี่ยเราไม่ต้องถามหาว่าอริยสัจสี่อยู่ไหนอ่ะมันจะมาของมันเองเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมาจะพูดเสมอว่าไม่ต้องสนใจเรื่องธรรมานุปัสสนามันมาของมันเองเกิดขึ้นของมันเองอะไรที่ทำให้เราไม่เห็นอนิจจังก็นี่นิวรณ์ไงใช่ไหมกามฉันทะเราเพลิดเพลินในกามคุณใช่ไหมสิ่งที่มันอนิจจังเราคิดว่าเป็นนิจจังสิ่งที่ไม่มีไม่งามเราก็คิดว่างามอย่างนั้นน่ะเนี่ยกามฉันทะเนี่ยเกิดขึ้นเราก็เลยไม่เห็นเราก็ไม่พัฒนาสักทีใช่ไหมเนี่ยธรรมานุปัสสนามาของมันเองแต่เมื่อเราเข้าใจเนี่ยต้นเหตุที่เราไม่เห็นธรรมะเนี่ยนี่ก็คือนิวรณ์ห้าเราเข้าใจนิวรณ์ห้าเสร็จปุ๊บเห็นชัดเลยว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเราพยายามไม่ให้มันเปลี่ยนเราไม่ให้มันเป็นอย่างที่เราเป็นอย่างนี้ทุกมันก็จะเห็นเองแค่นั้นเองแล้วทุกอย่างมันก็จะมาของมันเองมันก็จะเกี่ยวเนื่องกันไปเองอริยสัจสี่ก็จะชัดขึ้นเองนะอย่างนี้ นมัสการครับพระอาจารย์จำพรผมอยากจะเข้าใจเรื่องอริยสัจสี่กับไตรลักษณ์เนี่ยในเรื่องของอาการของทุกข์เนี่ยมันเป็นอาการเดียวกันไหมครับอาการเดียวกันไหมครับในอริยสัจสี่เวลาเราพูดถึงทุกข์ใช่ไหมทุกข์แปลว่าอะไรไม่เข้าใจอริยสัจสี่มันจะกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าใจทุกข์ในอริยสัจสี่กับทุกข์ในไตรลักษณ์เนี่ยมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละเราจะเข้าใจทั้งสองอย่างที่เดียวกันที่เดียวทันทีที่เราเข้าใจอนิจจังอย่างเดียวนั่นแหละคือวิปัสสนากรรมฐานที่เราทำกันเนี่ยก็คือให้เห็นอนิจจังอย่างเนี้ยต้นเหตุเนี่ยทุกอย่างครับขอบพระคุณครับคุณโยมวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ is get well enough on behalf of หลวงพ่อพระเทพวิสุทธิมุนี Director of Vipassana Institute I would like to say thank you to Venerable Sujan Borapanya Meditation Center Scotland United Kingdom for giving us a lot of knowledge today and sharing some technique of meditation is very important for us. Thank you for your kindness, sir. ครับขอบพระคุณมากครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกท่านเทินสาธุขออนุโมทนากับทุกท่านกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกท่านครับสาธุขอบพระคุณพระเจ้าค่ะท่านใดมีปัญหาอะไรก็ส่งอีเมลมาได้นะหรือส่งเมสเสจมาได้